Ingon nila pag nada ko no kasatap sa bukid daw kuno, kinahanglan daw nimo mag-shout ang imong gusto kay Lord, imo manghangip ang Lord. Shout mo karon. Lord, tagaay ko uyab Lord, kanang walay utang. Kanang uyab Lord nga walay kuan Lord, kanang walay pending case. Mga kuan Lord ka 22 ang edad pa sa 29. Lord, maluoy ka Lord. Mangunot na niya akong itlog Lord, wa ko kauyab Lord. Hi, miss. Hello. How old are you? 21. You're 21? Yes. Lord, apila na lang going 21, Lord! Lord, maluhay ka, Lord. Apila 21, Lord! Maestra Dea. Tama? Dili ko maestra, Lord. Kaya dagan mo sila glon, Lord. Okay na ba na, Lord, ha? Lord, 21 na, Lord! Musokol kag angkol? Day, halina sa balay, magtanday-tanday. Day, halina sa balay, magsugay-sugay. Day, halina sa balay,